Selamat malam. Selamat datang dalam turnamen Gong Mini Sumber Kasih Cup 2025. Pada babak 16 besar di malam hari ini akan saling berhadapan Pasar melawan Michelle Selection. Pasar dengan jersey hitam kuning dengan susunan pemain, Dio nomor punggung 31 bertugas sebagai kapten, Joe nomor punggung 16, Philip nomor punggung 10, Marco nomor punggung 11, Sven nomor punggung 17, pemain cadangan, Abuket nomor punggung 9, Eno nomor punggung 23. Manajer pelatih tim Pasar. Michelle Selection dengan jersey putih biru dengan susunan pemain, Evan nomor punggung 28, Ito nomor punggung 6, Olsen nomor punggung 20 bertugas sebagai kapten, Joe nomor punggung 7, Helen nomor punggung 4, pemain cadangan, Teki nomor punggung 9, Arthur nomor punggung 28. Manajer pelatih tim Michelle dan Nando. Wasit yang memimpin pertandingan di malam hari ini, Bung Astan dibantu asisten wasit 1, Bung Indo, asisten wasit 2, Bung Luis. Selamat bertanding, selamat menyaksikan, junjung tinggi sportivitas, salam olahraga. Jarak, jarak, jarak. Hei, jang mundur, ade. Putih punya, putih punya. Jarak, jarak, jarak. Jarak dulu, jarak, jarak, jarak. Buang. Dua nih, dua nih. Sorry, sorry. Mari dua orang, mari dua orang. Sabar, sabar, sabar. Tarik. Ambe, ambe, ambe. Jaga, jaga, jaga. Dua sisa dua. Besok. Besok. Balom mantap? Iya. Sorry, kaka. Sabar dolo, sabar. Fisku, Fisku. Siap. Gol pembuka dari Mission Selection yang dicetak oleh Orson nomor punggung 20. Skor berubah menjadi 1-0. Dari situ. Dua, dua, dua. Aman. Ya. Pas kah? Pas kah? Pas. Sorry, tuh. Angkat. Sorry, sorry, sorry. Buka. Dorong, kaka. Buka. Buka, eh. Buka. Target. Target. Sudah, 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 ke bawah. Jangan itu. Oke, siap. Iya. Baluk. Leo mana, Leo? Apit. Kasih habis dia. Masuk. Pergantian pemain dari Mission Selection, keluar nomor punggung 7 Joe, masuk nomor punggung 8 Arthur. Apa yang lamaki lagi? Aduh, tabrak, ah. Udah, tadi dua ini menang ka kalah? Menang. Menang Ujang yang kembar tuh. Penalti. Bukan penalti. Penalti, ya. Kembar dong menang. Sabar, sabar. Sekarang, sekarang. Masuk gitu. Belakang keep. Back sudah lari marah ke sini. Dia marah, dia marah. Tuh. Oh. Dia dapat tiga kali. Oh. Oh. Berakhirlah babak pertama dengan skor sementara keunggulan dari Michelle Selection 1-0.